de nouvo nou rezwenn pour en lot Nouvel Sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi apremidi vizit landrwa kot Lakoup Mondyal Beach Soccer pou fer pli tar sa lannen. Travay pour konstri fondasyon sa stad in konmanse ozordi e Direkter Kominikasyon ek Marketing pour FIFA Beach Soccer 2025, Amy Casaletti Bwalya, in dir ki Sesel i reste lo bon semen pour organiz sa premye tournwa mondyal lo kontinan Lafrik. Preparasyon pour Beach Soccer World Cup 2025 pe byen ale, dapre lenformasyon ki SBC in resevwar. Travay stad ek lokasyon administrasyon sa konpetisyon i an progre. E ozordi, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan avek Minis Spor, Lazenes ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, e osi byen Minis Rangasamy, ti vizit landrwa kot konpetisyon pe pran plas. Prezidan Ramkalawan ti osi zwenn lekip nasyonal Sesel, kot i ti partaz son lantouzyasm pour sa konpetisyon mondyal. E i ti osi asir son komitman avek langazman ek lekip nasyonal Sesel ki pe antisip en bon partisipasyon. Travay pour konstri sa stad avek son bann adisyon in konmans ozordi e pour note, Direkter Kominikasyon ek Marketing pour FIFA Beach Soccer 2025, Amy Casaletti Bwalya, in mansyonnen ki Sesel i an bon parad anmezir preparasyon pour sa Zwe Mondyal ki pou fer premye fwa lo kontinan Lafrik e ki pou demare an Me. We've been working very hard behind the scenes, ensuring that the stadium arrives on time, ensuring that all the equipment arrives on time. And we've been in meetings in State House, in boardrooms, and today's visit was really for the President to be able to visualize the progress so far. So far, the progress is as it is, but as of next week, it will just be amplified and amplified, and by the end of this month, the stadium will have arrived and we start assembling the stadium. And from a FIFA point of view, is Seychelles right on track for the launching of the FIFA World Cup? Absolutely right on track. This stadium in Dubai took 3 weeks to build. Even if we take 6 weeks to build, we'll be right on track. So the NSC Hall is the back of house of the main stadium. What will happen in the NSC Hall will be administrative offices for FIFA, for LOC, for the volunteers, for the media, for a canteen, for us. We'll be here every single day from mid-March. We'll be here organizing the event. There'll be a team lounge, there'll be storage facilities for uniforms, et cetera, for the balls, for equipment. And since the launching of the volunteer program, how has it been so far? Very exciting. We've got over 205 volunteers registered already. We want 200, so we're a little bit over, but now the registration, the interview process is going to start taking place one-on-one to see the suitability, number one, of the candidate, and number two, to see where they want to work. They might be want to work in media with you, so. There was a meeting with the FIFA delegation, so give us a brief explanation of what happened and what took place last week. Last weekend, the head of technical and the head of construction from FIFA came through, together with the head of power in terms of electricity. They came to check the plans, to update themselves on where we are. Most importantly was flow of traffic, meaning flow of people. Important articulation of the ICT system, of the power, of the seating, just to check where we are at the moment in terms of preparation. And they gave us a thumbs up and they were very happy with where we are today. Sa lannen, i annan trwa bodybuilders ki vwar zot parmi bann finalis pour tit meyer atlet pour lannen. Rodney Henriette i enn ki'n konn bann rezilta remarkab okour 2024. Sa bodybuilder ki pe apros laz veteran, in lo son pik sezon pase kot in ranport trwa meday lor, akote vin en profesyonnel. I pa premye fwa ki Rodney i parmi sa 10 finalis pour tit meyer atlet. Bodybuilder Rodney Henriette in konn enn son meyer sezon dan son karyer an 2024, en lannen ki'n ranpli avek lakonplisman, kot i ti ranport trwa meday lor dan konpetisyon African Cup Sid Afrik e osi ranport en pro card dan sa menm konpetisyon, vedir i vin en profesyonnel dan sa spor. Apre, i ti osi kalifye sanpyonna mondyal bodybuilding ki ti fer dan Lenn. Zisteman, dan sa menm konpetisyon, Rodney ti fini katriyenm an zeneral dan de kategori, Masters par lao 50 an ek anba 80 kilo parmi 16 konpetiter. Mon'n travay, zefor, sakrifis ki mon'n fer, ki ozordi kot mon ete apremidi, pour mwan i en achievement in itself. Ekspektasyon, mon kapab dir, otomatikman, probableman, fini dan konman gran venker. Me selman mon ti a kontan ki enn mon ansyen koleg i ranport sa lakoup, pour nou ti fer loner pour nou sport. E mon pwofite pour dir tou bann atlet ki dan top 10, fanm, zonm, good luck. E nou tou nou winner, tou nou ariv la, nou tou nou, savedir nou tou nou deserve. Nou'n fer sakrifis, nou'n travay for, e ozordi nou pou war rezilta. Rodney Henriette, pandan plizyer lannen, in persevere pour ariv kot i ete dan bodybuilding. Mon kapab dir, an 2025, mon pe kontinyen lo mon semen ki mon'n kite 2024. E mon pe kontinyen bann konpetisyon ase enportan. Mon prepare pour en konpetisyon ki mon pe ale an Me. Apre, mon annan ankor Sid Afrik, Dubai, dan Lenn pour donn de bann pei ki mon pe target pour konpetisyon lannen prosenn, sa lannen. E mon kapab dir, mon kontinyen donn mon best. Mon kontinyen kit mon pei, mon pa mon pei anler, partou mon ale. E fer loner mon pei, mon fanmir, e bann dimoun osi ki sponsor mwan, ki kontinyen sponsor mwan pandan lannen. An 2024, Henriette i vwar li parmi sa 10 finalis pour tit meyer atlet pour lannen. E handisport pou ganny reprezante dan seremoni kouronnman meyer atlet par zenn talan Frederick Gappy. Frederick, ki naz pour klib Aquafins, ti form parti lekip ki ti partisip dan konpetisyon Mauritius Summer Camp, e la i ti sorti avek de meday. La nou'n ganny reaksyon sa atlet yer kot lopital Lafanmir Perseverance. Mon kontan ki mon war award ki pe vini, dan Sanmdi pe vini. But mon sey gete si mon pli kontan, be happy, be gentle. I will see what happen if it's, I'm very good and I'm very happy to see these awards. Akoz la mon pe travay dir dan naze, kontinyen, whatever. Akoz ou lekor, ou lavi, akoz ki mon pli kontan, ki mon pli santi bon naze, ki mon konn freestyle, butterfly, back. Ler mon kontinyen naze, ler mon ti dan naze avek mon coach ki apel Sorbet Souze, i ti travay dir bokou, i strongman, i pozitiv, bokou pli bon li. E demen, tou sispans pou ariv a zot lafen, byensir, letan seremoni kouronnman bann meyer atlet pou fer. Seremoni ki pou konmans apartir 6 er diswar kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Zisteman, ozordi nou lekip ti fer en pti letour pour konn lopinyon piblik lo lekel ki zot krwar i kapab ranport tit meyer atlet pour lannen pase, lo kote bann junior ek senior. Bon, mon lopinyon lo kote meyer atlet, mon pa konn pour madanm, akoz mon pa tro tro familye ek sa, mon pa tro konn byen lekel sa 10 finalis. E selman lo kote msye, mon met Joshua Cousin. Akoz ler mon gete mon war li in fer byen dan laboks, i en zenn ki prometan, e in menm fer byen o nivo Lafrik osi. Mon krwar i ti anmenn meday lor lo kote, lo nivo Lafrik. So, mon dir Joshua lo kote garson. Depi ki mon pe swiv sport, mon konn mon deza sportman, mon pe lir byen sa sport. Sa zenn garson la ki naze la, mon pe get li konman en manmay ase prometan pour son laz actually la. Pour sa, mon krwar in ganny de meday lor ki ti vin avek en larzan. Mon pe get performans sa garson, e depi pour son laz, mon pe gete ki prometan. E son koze li menm li ki'n koze, mon'n ekout atantivman, mon krwar i pou anmenn sa sport bokou pli devan ki sa. Mwan, mon krwar zet sa travay lo sa ti garson, mon bliy son non, eskiz mwan, son non sa garson. Ebos Pelé. Ebos, sapo. Zet sa travay lo Ebos banna. Epi sa lot, Moïse, cross marathon la. Mon krwar zot merite, en. Se ase byen. Sa ki merite, mon krwar, banna, silvouple, fer en bon louvraz, elekte sa ki mon krwar ki merite. Mon'n tann tifi volleyball bomaten pe koze lo radyo la. Muriel Bonne. Mon krwar i parmi dan bann 10. Epi i annan bann lezot ankor, mon krwar ki, mon krwar si zot merite, bann la fer good job, zot ava gannyen. Fransman, mon pa'n tro swiv sport pandan sa bann de trwa dernyen lannen, sirtou la, lannen pase la. So, mon pa vreman konnen lekel ki'n fer pli byen. Me selman whoever ki gannyen, mon swet li, mon dir li felisitasyon e mon swet li tou le meyer pour kontinyen pour 2025. Jane Meacock. Laboks. Yes. E parey in toultan leka, SBC pou anmenn ou sa seremoni kouronnman meyer atlet an direk apartir 6 er diswar lo SBC 2 ek Radio Sesel. Olenpik Spesyal i kontinyen avek son progranm ki'n lanse yer pour ede avek devlopman bann atlet an dispor, kot ansanm avek Minister Lasante, zot in organiz bann tes son kot klinik Perseverance. Zot in dir ki alavenir zot pou osi fer bann tes disan, labous ek lizye. En progranm apele Healthy Athletes in ganny fer pour promot lasante bann atlet anti-spor. E sa i en progranm ki ganny rekomande par Komite Olenpik Spesyal. Sa bann atlet ti pe fer zot bann tes son e frekans avek odyolozis George Savy. E lespri deryer sa i ki pour asire ki sa bann atlet i zwenn kriter pour si an ka i annan en tel konpetisyon, kan lantrennman ou menm bann pti progranm ki rekomann sa bann tel tes. I annan bann pei ki mon konnen i atase avek bann lopital, lo bann lopital sirtou kote i annan bann Lions Club, e la sa progranm i ganny take place. E osi i annan bann lenstans kot zot fer bann, nou apel sa bann boot camp, kot i annan bann aktivite sportif, e la dan sa boot camp i annan en seksyon ki evalyasyon medikal, e la sa progranm Healthy Athlete i ganny pran plas dan sa boot camp. E nou isi Sesel, dan nou kad la, nou'n lyez avek Minister Lasante, an kolaborasyon avek seksyon medikal, avek NSC, pour nou kapab enplimant sa progranm pour la premye fwa isi Sesel. E vwala, ozordi nou'n fer li avek bann atlet lo Mahé, le 20 pour lo Praslin, e le 21 pour lo La Digue. E pour sa, mon ti ava kontan remersi Minister Lasante ki konman nou'n donn zot en call pour sa, e zot in take it on board san ezite, e osi seksyon sport medikal dan NSC, zot osi, zot in kolabore pour fer sa progranm zisteman vin en sikse ozordi. E sa progranm, anefe, parey ou vwar la, i donn sa bann atlet konfidans dan lavi toulezour. Konnen letan ou an bonn sante, donn konfidans pour ou train, pour ou compete, e se sa, sa konfidans, e zot ganny menm loportinite parey ki nenport ki dimoun ki normal. Be it zot ganny sa healthy lifestyle, be it on lo letan zot pe lo playing field, e dan lavi toulezour, zot viv en lavi normal, parey nou tou. Zot ganny sa loportinite. Ti osi annan en paran prezan ki nou ti kapab ganny de pti parol avek li konsernan sa progranm. I en bon keksoz ki zot pe pran kot National Sport Council pour fer sa. Mon krwar zot merit kontinyen a lavenir donn sa sipor bann zanfan, bann paran ki annan zanfan ek dezabilite. Pour mwan, i en vreman inisyativ, e ler mon ti ganny call, Msye Gordon ti dir mon pou anmenn Frederick, mon ti look forward, akoz Frederick i sensible lo tapaz bokou. Be ler mon'n ariv la, sa msye in check son frequent tapaz, in war ki vreman tapaz pour li en problenm deswit, in fer en pti plug in donn mwan pour donn li pour blok tapaz. Mon vreman kontan, i kapab naze ladan tou, i kapab shower ladan tou. E in fer en tanporer la, i dir mwan dan 3 mwan zot ava fer enn ki pou kapab dir pour en pe letan pour donn. Mon vreman happy en kantite akoz Frederick vreman pa kapab tapaz, sa ki'n fer ozordi i en gro plis pour li. Mon byen kontan, mon byen satisfe. Kontinyen travay dir, pozitivite touzour pou arive, nou pou ariv lwen. Nou kontinyen avek foutbol. Dan de match Premier League ki'n zwe ozordi, La Passe ek Côte d'Or in kit lo draw 2-2, match ki'n zwe lo La Digue, tandis ki Stade Linité, Foresters in ganny son match 2-1 kont Northern Dynamo. Antretan, i annan Pointe Larue Bazar Brothers ki'n konn zot dezyenm viktwar konsekitiv dan Absa Premier League, sa apre ki yer zot fer tonbe Saint Michel 2 gol lo 0. Sa ti trwazyenm defet konsekitiv pour sa lekip baze Anse Aux Pins. Pour Bazar Brothers, sa viktwar i met zot lo 14 pwen, menm kantite avek La Passe ki par devan zot dan wityenm pozisyon lo diferans gol. Tandis ki Saint Michel zot, apre sa defet, zot reste touzour sizyenm lo 16 pwen. Apre perdi de match konsekitiv, lekip Saint Michel ti al resers en viktwar kont Bazar Brothers ki li ti'n konn viktwar dan son dernyen match. Boner sa lekip sorti Pointe Larue montre zot lentansyon, me shot Juninho Mathiot i pas par lao. Dan 6yenm minit, lo zoli sant Alfred, i tonm anba pour Fabienne ki met Bazar Brothers 1-0 devan. Saint Michel i reponn 3 minit pli tar, me shot Raj Anakura i pas akote. Bazar Brothers i reste sa lekip pli ofansiv. Shot Alfred dan 19yenm minit i ganny bloke par defanser Saint Michel. Dan 26yenm minit, Edie i tir en mazik dan son pos pour lekip Saint Michel, me son shot i fini lo poto. Bazar Brothers i kontinyen pouse pour zot rod dezyenm gol dan sa rankont. Shot Jean-François i pas zis akote dan 36yenm minit. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip. Bazar Brothers i antre dan vestyer avek lavans 1-0. Dan dezyenm lanmwatye, Saint Michel i pouse pour zot rod sa gol egalizasyon. Lo free kick Elisofa, dan 50yenm minit, latet Ian Bourne i pas zis par lao. Dan 57yenm minit, Bazar Brothers ti'n merit double zot lavans, me Jean-François i mal kalkil sa enn. Se Bazar Brothers ki kree en pe plis sans, shot Nel Confiance i byen ganny arete par goalkeeper Joshua Van Gadasamy. Saint Michel i servi byen zot bann set piece, free kick Edie i pas zis par lao bar. Me kou dir pour lekip Saint Michel, ler ki Joshua i met Graham Catherine ater dan kare dan letan perdi, la ti en penalti pour Bazar Brothers. Jean-François i plas sa enn byen pour met Bazar Brothers 2-0 devan. E sa ti osi skor final sa match. Dezyenm round nou ti met keksoz devan nou bann zwer. Konmsi sa tou game ki nou dezyenm round, nou bezwen all out pour nou gannyen. Mon krwar nou dezyenm viktwar, fantastik, mon lekip, mon krwar nou donn tou. Vwar ou game ou menm, nou premye half, nou donn tou, nou ganny en gol. La dezyenm half, nou zwe, nou donn tou osi, nou ganny sa dezyenm gol. Se sa ki nou lobzektif, ki mannyer nou ganny sa game. Byen zwe, pa byen zwe, selman enportan nou ganny sa 3 pwen, akoz nou sitiasyon pa en sitiasyon stab. Selman nou zot, nou target in fini fer ozordi, esansyel nou ganny sa 3 pwen. Mon krwar mon soulaze ozordi. Dezapwentan, nou perdi trwa game konsekitiv. Be selman letan ou pe gete, nou antre tro tar dan game. Par kont, lot fwa avek Saint Louis, nou concede en gol dan 5 minit, la nou concede en gol dan 7 minit. Ou trouve bann boug i pa konsantre konmsi. E menm dernyen minit la, nou concede en gol. E ozordi, bann boug ti napa en sel lanvi partisipe. Menm si nou en pe for, zot dan changing room, ti napa okenn lanvi ozordi. Be par kont, ou bezwen felisit Bazar, in anvi gannyen ozordi. E tou felisitasyon i al pour zot. Demen, mazorite federasyon ek lasosyasyon in cancel zot bann aktivite sportif, zisteman akoz seremoni kouronnman meyer atlet. Me toudmenm, Federasyon Foutbol zot pou kontinyen avek zot programasyon. La pou annan de match Absa Premier League, 2h45 lo La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Saint Louis. Apre 4h Stade Linité, Real Maldives pou rankontre Lightstars. Ebyen vwala, nou'n epwiz nou letan pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou. E parey mon'n dir pli boner, demen seremoni kouronnman meyer atlet pou an direk lo SBC 2 ek Radio Sesel apartir 6h diswar. Donk, gard sa randevou avek nou lekip. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou bon wikenn.